Om Swastiastu. Ih, Tuan Haji, Om Swastiastu, punapi niki? Ih, nembé lunga. Ampih. Aduh. Sampun kudang tiban kadén sampun tan ketemu. Aduh, bé. Aduh, jak asané. Asané ngipi, asané. Inggih, punapi sareng sira lunga? Didian tiang. Inggih, Ratu. Aduh. Mresidang nyetir. Biasa. Oh. Aduh, syukur, syukur, soalnya syukur. Tiang cara ngipi bisanya. Oh, tiang harus mai. Oh, kénten. Ketemu aja Déwa Ayu. Méh aget niki tiang wénten jumah. Nggih, nggih, nggih. Nggih, sapunapi, sapunapi niki? Inget mana? Kespidan tuh kéké aja raga di Drama Gong tuh. Jai tada bé gangsar. Kiul. Kiul, bin. Nggih, nggih, nggih. Kadi. Kerti Sukerti, Satmako, si Dadap. Madué mantan Ida éling, Ida, nggih, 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 aduh, nggih. Ya, itu, bin, lagi. Waktu ngelampang apa aja tuh? Waktu sané cén. Di ngaba yéh tuh. Oh, nika sampun. Dek, iya, hello, gitu, yang sana jadi. Ingat, ingat ya? Inggih. Kayang kemangkin sampun, sami punika, di tiang anu, ih, Sukerti, dan nama tiang disebut, kadi atu sampun, mangapal, mangapal. Inggih, nostalgia, nggih. Aduh, ampun, berapa tahun ke tuh? Wah, tahun 81, 82, nggih. Duh, 30 tahun. Nabi 30 nih, 40 nih, Kak. Nggih, sampun 40 tahun yang lalu. Kari tiang bajang. Mangkin sampun dadong. Tadi dadong, tiang pun dadi kacang. Bukan cucu. Tapi, aduh. Punapi gatra? Rasanya kesempatan jani man ketemu nih luar biasa, tiang. Inggih. Puji syukur sareng Ida Sang Hyang Widi, nggih. Ya. Kantun kena, kantun mresidang ketemu. Dingeh tiang nika timpal-timpal sami. Aduh. Aduh. Bagi rong telu, apa? Nggih, nika sampun. Mungkin aduh kepica perpanjangan umur. Mugi-mugi selamat selalu, nggih. Niki ampun, suksma kén Ida Hyang Widi masih diberi kesempatan bernafas hari ini sehingga bisa ketemu dengan Sukerti. Madué mantan Ida. Nggih, nggih. Kayang. Nah, soalnya kini kan pas tiang ke main tuh, tuh. Inggih, tuh. Jadi, penggemar-penggemar kita yang dulu itu patut nyingak raga berdua. Berarti Sukerti jak Komang Apel nu hidup. Mugi-mugi panjang yusa, nggih. Panjang yusa. Nggih, nyingakin putu, nyingakin ngeten, nggih, nggih, jakti, Ratu, jakti. Mangkin napi kegiatan nih? Titiang kénten tuh, ya, bisa dikatakan terapi pengobatan. Oh, kénten. Inggih, terapi refleksologi namanya nika. Kebetulan. Sapunapi, nggih? Tiang ada gangguan mata niki. Oh, kénten. Jadi mata kiri agak rusak. Inggih, inggih, inggih. Kebetulan. Tolong, tiang nunas ica biar bisa dibantu tiang niki. Oh, kénten. Inggih, inggih, inggih. Jadosné ngiring, kita mencoba. Niki wénten refleksologi, memperbaiki saraf-saraf, kelenjar, wénten taler, napi kekirangané yang namanya pengobatan nika, kita bangun obat nika kembali. Oke, nggih. Kita mencoba tuh, wénten sané kena, nggih, bersyukur. Dan yang nika cocok berarti dan ya wénten anuné jodohnya kénten tuh. Kita niki nak berusaha manten. Niki mata tiang rusak niki, mungkin gara-gara tiang nyeledet kan pidan. Karma, karma nika. Nggih. Tiang maan ke dokter. Waduh, dokter nyeledet. Mata tiang. Inggih. Takon tiang dokter, "Dok, kok begini mata saya?" kata tiang. Inggih. Kalau saya lihat orang tua agak bureng, tapi kalau saya lihat nak bajang ya agak terang. Jenar. Wah, ini Tuan Haji ini sakit mata keranjang orang. Inggih, inggih. Ampun, jang. Dan niki mata tua namanya. Mata tua, nggih. Ya. Enten mata keranjang. Kalau mata keranjang kantun itu seledat-seledet. Memang kena pun fokus. Nggih, makéten, tiang nunas tulung nih. Tolong dibantu tiang pang nyak cetang niki nggih. Ah, kénten nggih. Niki mumpung kosong. Nggih. Mumpung kosong jam niki atu nembe lunga, jadi ngiring. Nggih, nggih, nggih. Ngiring nah, ngiring. Selama nggih, nggih. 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 Ring ija kenah niki? Nika, nika ring kamar tamu. Nggih. Ngiring nah. Deres nak, deres. Ampun, ngiring, ngiring, nggih. Nah, kadi tiang niki tugas tiang nika ring napi wastana ring panggung memberikan pengertian, ten. Ya, jangan, mari kita berbuat baik, ten. Sekalipun berbuat baik, ada yang bertanya, "Bagaimana perasaan Ibu waktu dihina oleh Pak Lodro, dimintain cincinnya Sukerti, dibilang memitra sareng Raja Buduh?" Nah, itulah orang yang baik itu kan biasa difitnah, ten nggih. Ya. Nah, dengan suasana kita difitnah itu kita seperti yén sekadi sekalane kita diuji oleh Yang Maha Kuasa gitu. Tabah sen, nu sing berbuat baik, ten nggih. Kita seperti kasih tahu orang, pasti suatu saat ada karma kalau kita berbuat jelek, pasti kata jelek kita terima, ten nggih. Nika tontonan-tontonan yang begitu nika dirinduin katanya mama penggemar. Netizen gitu lah. Makanya, Bu. Aduh, kalau dulu tiang nak inget tuh. Iya. Orang itu nonton drama serius sekali ya. Ya. Saat sedih, penonton nangis. Ikut nangis. Iya. Saat lucu, dia ikut ketawa. Dan leluconnya pun tuh seperti refleks begitu, rileks, tapi mereka tertawa. Dan ngaé-ngaé nggih, dan ngaé-ngaé lucunya nika. Kayak dia ngajak Dadap tuh, Pak. Dap, cang matakon, Dap. Ba makelo ci dadi jelema. Yang begitu aja, Dap. Sudah ada lucu dibilangnya, iya, kan. Ketawa mereka kan. Apa tepuk ci cang? Cang jelema nih. Oh, iya. Memang ci jelema, awak ci jelema, kalau muang ci kuluk. Wén menyangat ya gedeg. Ingat ke dia? Nggih. Aduh, pokoknya ngajak gangsar gitu ya. Ya, ya, sampun tuh. Aduh, ceplos-ceplos ya. Gangsar sampun ten kari nggih, gingsir. Sami nika tampung tiang di warung tiang. Nggih. Nggih, oh, Dadap, Kiul, nggih. Gangsar. Oh, Gangsar sareng? Bareng. Oh. Terakhir niki pun dia. Sampai dia sakit itu tiang tengok ke rumah sakit Kapal, sesak nafas dia nika. Oh, kénten nggih. Nggih. Tapi ajal nggih kembali. Kapan akan dijemput itu rahasia Ida Sang Hyang Widi nggih, itu kembali. Kapan? Ya. Cara di komputer coba klik. Nggih. Ten dados tambakin, ten dados diperpanjang. Mawinan bener kata orang tua zaman dulu, ning melah raga di idup né malaksana. Usaha yang kéngkén ben ané luung-luung jemak. Nak urip ben nyilih, ten nggih. Mati, idup, rejeki, jodoh hanya Ida né nentuang. Yén suba pegantin jeg pasti akan terjadi, yén sing jeg sing terjadi, itu kuasanya Tuhan nggih. Jadi nika. Luar biasa, makanya tiang renungkan apa kata-kata anak lingsir. Terus terap sekarang saja, kadang saja. Tapi makulit baos nak lingsir-lingsir dumun kénten. Biasa nak lingsir, song beduda titin. Nah, patut, patut, enggak. Jakti. Song beduda, mungkin cenik song beduda, biyen mesin titin. Kita disuruh waspada selalu. Betul. Sing dadi waspadailah. Ampah raga. Jakti. Sing dadi ampah. Aduh, sakit. Niki nggih. Tebak-tebak kene sakit. Bahu Ida niki sering pegel. Oh, nggih. Nggih, niki sampun. Ampun banyak pikir. Sampunang stres. Ya, makanya jalan santai kena. Nggih. Ada kan pikir masih hidup omongnya gitu. Ya. Ya. Tiang nika buin hari tua niki polih mengabdi sama keluarga. Dan kapan dipanggil harus siap, ngéten nggih. Gitu. Siap di dalam hidup ini semaksimal mungkin mengabdikan diri pada keluarga. Wénten cucu, wih, dicingak gedé, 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 gedé natah, wih, demen ati. Tiang, tapi wih, tiang kok 75 umur tiang ya, waduh. Inggih. Tiang ampun lintang 61, mangkin 62 jalan tiang. Inggih. Tan marasa nggih. Raga dadi dadong ajak pekak. Dadong ajak pekak. Mawinan tiang bingung wau, tu rauh. Ih, tu kakiang apa tu Haji? Nah, pang kari muda, semangat tu Haji, kénten tiang. Padahal udah punya cucu pitu. Inggih. Jaki. Aduh. Nika pun. Inggih. Tiang. Tapi tiang terus terang ya dapat ketemu sekarang dengan Wayu Sukerti. Oh, ya, lén asané. Ya, mudah-mudahan dengan bertemu ini tiang tambah panjang umur tiang gitu. Ngiring. Mugi-mugi Ida Sang Hyang Widi nggih, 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 jati. Apalagi dapat pijet refleksi mangkin nih. Nyak terang kén tiang kembali mata kiri nih yang kabur niki bé. Nggih. Suksma banget niki. Ngiring sareng-sareng mencoba tuh nggih. Nggih. Mana tiang atu lunga sareng Bu Jero. Sibuk niki. Oh, nggih, nggih, nggih. Nganing banten. Nggih. Nah, pemargin nak istri yang sampun lingsir memerika pemargin Ida luar biasa. Dia tadi tukang jahit. Jahit napi? Nyet ceper. Bagus nih, bagus. Nyet sampian gitu kan. Aduh, sibuk. Nggih. Memang pekerjaan ibu-ibu rumah tangga luar biasa gitu. Ya, makanya sayang jadi yang kurang ya. Karena itu dah pekerjaan ibu-ibu itu luar biasa. Tapi sing maji ngenah nggih. Orang sing maji nah, pedalem nah. Nah, coba kalau tidak ada, kita orang Hindu, ada sarana, sarana nika pakaryan anak istri. Kalau itu tidak dihargai, apa penyampaian kita untuk nyusrahang raga ring Ida Sang Hyang Widi? Yén ten wénten anak istri, tidak berjalan. Nih, kata orang, boy, sudah di pejabat gitu. Oh, ya, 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 baru dihargai. Aduh, jadi, yang kadi banten cuma ngaé kini itu kan tidak dihargai, ya. Hasil ya nih kan. Nah. Gitu. Ya, dia tetap dia menghargai hasil karya kurenan ya. Suksmaning nika nggih, luar biasa. Karena sing ada pendamping kéweh saja. Jakti, jakti. Jakti yén ten wénten ngaryanang sarana nika sulit atuh. Sulit gitu. Tapi mengatur ya, sing ngaé banten sing bisa dah. Inggih, jakti. Jadi, kajang Klion jani, ampun, wénten canang, ngéten nggih, nggih. Inggih, inggih. Nanti yén rauh ring griya salam sareng Bu jeronya nanti nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Tiang wau nak ngorang tiang ke mriki Dewa Ayu. Nggih. Tiang sekedar bikin kenangan. Nggih. Sampai tiang kaget, wih, Tu Aji ngéné. Éling Ida sama teman tahun delapan berapa nika, 87 terakhir tiang ketemu sareng Ida nggih. 87 nggih. Nggih, di Kerti Buana. Nggih. Nggih. Ya kan bubarnya BBT, kita membentuk Kerti Buana. Nggih, nggih jakti. Oh. Tahun berapa tuh ten malih melawak tuh? Tahun 97 tiang pensiun main drama. 97 nggih. Tapi melawak tiang kari. Nénten kan ring Kerti Buana. Tiang kan wusan ring Kerti Buana 87. Nggih. 87, 88 nggih. Biyen kéné Bintang Bali Timur biyen lagi Bersatu nggih. Oh, kénten tiang wusan nggih, ya, ya, ya. Nika sampai. Oh, nggih, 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 nggih. Ke 97 tiang. Tiang 92, hamil tiang anak yang nomor 3. Nggih. Nggih, 93 tiang. Pas 5,5 bulan, tapi 6 bulan tiang berhenti nika. Si Nyoman gedenya, si Nyoman gedenya nika, nggih. Hamil nika pun tiang berhenti. Selanjutnya karena wénten dua baby, dah. Susah. Dah, kasihan Bapak, masa dua baby di samping niku Bapak ten boleh berkarya. Nénten. Oh, kan. Setahun punya adik. Setahun artinya kan, ya, terlalu dekat gitu. Iya, nika. Sampun kari baby, ampun wénten baby, ngénten, nggih. Cicih aja ya. Cicih nika gitu. Cicih lah istilahnya. Nggih, nggih. Cepat melahirkan lagi. Cepat. Yang dibiarkan enam wénten tuh. Nggih, tiang coba bendung ke bendung kénten. Karena memang pabriknya mungkin Bapak. Pabrik. Luar biasa. Luar biasa. Nggih. Tuh. Nah, mau kesuburan nika, subur sekali gitu. Nggih. Aduh. Niki pun mangkin niki tiang umur-umur begini, tiang pengen sekali cari teman-teman lama untuk bisa diajak bicara gitu. Kerinduan yang, iya, betul, jadi, betul. Apa keluhan, apa masalah di rumah, jangan dipendam sendiri gitu maksudnya gitu. Pang nyidang apa, ngom kedean, ingat kan, kisah lama, ada yang lucu, ada yang ini kan, bisa makedean. Jadi kalau wénten tempat bisa dikatakan curhat pada teman yang kita sudah tua-tua, pun nggih tua, ampun nggih, ampun nggih kang truni malih. Tua-tua nika. Aduh, sakit. Aduh. Nggih, niki kantong kencing. Aduh. Memang betul-betul kita seperti menghibur nika dadasnya. Nggih. Ya, mangkin, sampai mangkin pun seandainya mereka kenal dengan kita, "Ih, Sukerti to," kénten, masih diingat itu. Iya. Malih itu kemarin, ke mana aja pergi, ada, "Ih, Bu Sukerti, tiang lupa kok ngapel driki," gitu, ragan. "Oh, berarti ingat selalu ya," gitu. Padahal, jadi, nggih. Cara nika mun teman-teman gaé nika yang datang ke Barong. "Eh, Bu Haji, punapi beritanya Sukerti?" Nggih. "Punapi beritanya Pak Yang Lodra?" gitu. Ya ditanya aja waktu yang kari inget ke drama-drama pidan tuh kayak. Iya, iya. Jadi itu. Jadi, itu aja ditanya, "Sing ada kuda ngelah mobil mangkin?" Ada gitu. Tidak, pasti dia tidak. Nanya masalah drama gong itu dulu. Apa yang pernah kita lakukan menghibur masyarakat. Jakti ada, jakti, nggih. Jakti sampai ke pelosok-pelosok, waktu éling di Bintang Bali Timur, kantos satu hari dua kali menari drama. Luar biasa. Yén pikir-pikir itu bodoh, bukan aja kanti lemah petang selit sanjo, sing sirap-sirap gitu. Aduh, ya cukup sirap di terak aja nih. Jakti. Aduh. Jakti, aduh. Ya, jakti nika apa tiang ingat-ingat ya. Pidan tiang ngeling, tiang ninggal di Kintamani nika. Apa sebab tiang nangis? Dingin, cekam. Berpikir tiang, iraga kéné ngalih gaé di gumi nah. Timbal ngipi pang molas ya di mana cuma gitu, ngeling tiang gitu. Jakti. Ya, apa yang kita lakukan demi, ya, menghidupi anak-anak, keluarga. Satu, kita menghibur tuh. Di zaman kita nika tidak pernah kita menantang harga. Ya. Seberapa dikasih dom barang-barang, ngénten nggih. Nggih. Nah, kadi tiang putri ya, karena pakaian tiang harus bak macam teh, sareng lodro, dadosnya diberikan lebih ben 2.000 rupiah, ngénten nggih, mau ganti-ganti pakaian. Ten nuntut, oh, saya harus moné, ten, ikhlas nika waktu nika. Awin, betul, betul. Itu. Jadi, tiang pokoknya, Yén ampun nyingakin penontoné, saat tiang ngeling ya milu ngeling, saat tiang pedih ya milu tepuk tangan nyuriakin. Pica asané sugih jan. Sugih asané. Picané Sang Hyang Widi kan ekonomi, mudah-mudahan bermanfaat, kénten ampun. Sampai sekarang terkenang nika. Terkenang tiang. Kéweh énten ada teman-teman yang bertanya, "Ndak mau menari?" Tugas pun berbeda. Nika mawin ampurang, silahkan, toh juga sudah banyak, kénten. Ngiring, ya, di kesempatan beginilah kita ngerti-ngerti. Kénten nggih. Jadi mereka tahu bukan tiang lupa dengan panggung, selalu ingat, selalu terkenang. Beliau memberikan anugerah. Tuhan itu memberikan anugerah pada diri tiang, kok tiang diberikan Luh Sukerti. Padahal nama tiang kan ten Luh Sukerti. Luar biasa nika. Itu cara tiang, Bu. Nggih. Nggih, ternyata Nah, Ida Bagus. Ida Bagus Pujana gitu. Kok panggil Komang Apel gitu. Nah, masyarakat. Itu nama panggung. Apel akulah pemuda ekonomi lemah. Betul-betul lemah ekonomi. Milah magendong pidan. Payunyakan gitu. Di napi nana ring Kayangan Suci. Ah, inget tiang. Teka ling ngigel ke kantor. Ya sepan-sepan ampun ganti baju. Teka ling kantor ngisi TPRI. Mimbar agama Hindu tuh kita dulu. Ya, terus napi malih, pengisian lalu lintas. Lalu lintas, nah, tuh. Di kéngkéan makiré ngigel, kita ke hotel untuk anu nih ke napi wastané Kayangan Suci kan. Melawak. Melawak. Déréng suud melawak, tera ampun nyemput ke ngigel. Gila. Ya, waktu. Nggih. Aduh. Bu, alih kan security, "Bu, Bu, sudah dijemput sama truk pemain drama," katanya itu. "Tunggu sebentar," kénten pun. Kayangan Suci. Suksma niki dumun nggih. Nggih. Suksma antuk galah niki. Inggih. Ampun sué tiang maan ngorta sareng Yu. Nggih. Suksma bénjang ukur malih tiang mriki. Oh, kénten, inggih. Tapi ada wana-wana membantu tiang nggih. Titiang ten nanang wana, yén sampun nak wénten malunga, pastika sampun. Nggih. Nggih. Mugi-mugi sehat-sehat, nggih, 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 nggih. Ya, guys. Begitu pertemuan saya dengan Déwa Ayu Rai Sukerti. Semoga pemirsa semua jadi bisa mengenang kembali siapa Sukerti, siapa Komang Apel. Ya, ya. Sineb tiang antuk parama santi. Ngiring. Om Santi, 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 Om.